Tun kei bang lasak uh kei. Hiang a siam lo e maw, Pasian in a. Pasian in a tua lo a, thupha hong pia kei lo a ciang a e. Thupi sung a om te, vok en nuam le, ak en nuam le, ka deihsak nuam pai ko le beh. Maw khawi lo ciang. Aw, lo ciang a, mung lo ciang. Ai a, khuata te pen a om e. Amau tua, te pan tawh a suak uh hi uh kei beh. Mihing khat i khantoh zia tel le hang naupangte pen kibawl sia ngam lo ding maw. Hello, Viva Podcast pan khat vei muak kik la lo ngei. Ina, tuni ina, podcast bawl ding ina, India gam i zinna sungah Aizawl khuapi ah na tung ina, hih tengah, tulaitakin Kawlgam pan zong ung zin ahi, Nu Sung tawh, holimna ung nei ding. Nu Sung ina, amah i nasepna in ahih leh hih UNICEF ah, Child Protection ah, officer hi ina, officer amah i sepna kum 10 val a sepna experience ahi zong mah, hih bang hang a hih lampi teel a, tua ciangin ah hih ama nasep pen, bangzah takin ah mipi a ding le, naupangte a ding zong bangzah takin kisam hiam cih pen, holimna mah le tua ung nei nung ina, hih video pen a diakin ah, ei mi sung kisam mahmah in um ing. A diakin a naupang tawh pen kuamah kipelh thei lo mah le. Ahih manin a naupang pattah zia i pan naupangte i kep, i khoi dan ding a kisap ziate, tuate hong tampi tak, hih podcast sungah om kha ding ahih manin ah, hih video a tawp dong hun a ngahte nong etsak nading in ah zong zawn phapha ung ci. Hih teng pan hong ho, hong zawn phapha ung e, hong holim ung e. Ina, Nu Sung tawh zong tun tukhawm ta ka hih mun na hong kipan tawh ung ina holimna hong nei ung e le. Ina, Nu Sung tun lungdam dia. Kei zong lungdam e. Ok. Ina, tuni zingsang hih teng, nasep, hih teng i pai ma na bang khawng nasep ma, na rush a na gim hia? Gim luat om kei. Thak khualzin na kei, ka uk khat mah. Tua leh Aizawl khua ne le nop na sa hia? Nop mai. Lolo. Nop lolo. Kei zong tua khua nop sa ing ei, Aizawl. Bang ci leh kei zong, Khamtung lam nop sa kei ciang a. Kawlzang ciang a la lum lo deuh, Khamtung ciang khat lo ciang a vot lo deuh e. Nop. Nop na yang bel, i a om taktak ding hi len bel, a khua sung uh kei lam e ciang a. Tua bel vangvang na ding bel. Lawp lo lo. Oh, ken bel lo sa, ken bel, ken pen, na le, gym khong paipai kul nawn lo maw, exercise dan a, kibang sa, ken bel nuam sa. Hiking khong zong uk ding mah tua leh. Uk e. Tham. Pai ding. Pai ding. Ok. Tua leh, hih bang ci ding hiam, hih UNICEF a, hih Child Protection a officer nasep ma khong hi leh hih naupang tawh kisai khong ahi zong leh, na nasepna khong om hiam? Hih pen gen ding hi leh maw, gen ding hi leh, kei ka upna khat leh maw, kei ka upna khat leh, bang ci dei a, kei ka upna khat mate, ka upna khat leh ka sanna khat leh, mihing pen Pasian in a hong bawl ciang a maw, hong bawl ciang a, i, a hang khat tak tak hong bawl cih pen ken, i, tu lam ciang mate, ka up hi, Child Protection a ka sep kik ciang ka tel semsem maw, ka tel semsem pen mihing pen Pasian in a, i omna ciat ding mate, pastor ding a zong i vek a hong sam lo, evangelist ding a zong i vek a hong sam lo, i omna ciat ah mate ama minthangsak ding a Pasian in hong sam. In kei zong, ka ki-et kik ciang maw, ka neu lai pan a kipan, Pasian in pen hih dan a naupang lam a nasem ding a, i Pasian in a, i, bang ci dei a, hong lampi, mate lampi veina hong pia ngiat cih khat pen mu thak maw. Ka neu lai pan zong ka gengen ding mah hi na, ka neu lai pek pan a, naupang ka hih lai pek pan a ken bel naupangte vei ngiat le it ngiat le, bang ci dei a, kim ngiat maw. In tua pan a pai toto in a sang kah lai ahi zong, mun khempeuh naupang tawh kisai vive a na sem in a, ken nuamsa, ken nuamsa in a, tuni ciang dong hih ka tunna pen Pasian in hong koihsak mate, Pasian in koihsak hong lamsakna le, hong sialsakna lampi hi cih khat pen maw, tua khat pen, tel mahmah na khat nei hi. Ok. Lungdam ei le, tua leh hih, tun bang kum 10 pha kei ci leng hih UNICEF sungah, na sep ding ahi zongin ahi na khawng tawh kisai na sep ding pen bang ci ding hiam? Bangin hong tawsawn pen le maw, bang ahi lampi sep suak ding le hi lampi ah sep ding, naupang tawh kisai sep suak ding pen bangin ah hong tawsawn pen suak le, bangin ah nang tha hong pia ahih kei leh bangin hih pen kip tak hong lensak? Dena i cih veina mate Pasian in hong piak veina mah hi pi pen maw, veina mah hi pi pen. Ena hih ciang dong ka tunna pen bel a masa Pasian mate, a nihna ka innkuanpihte maw, ka innkuanpihte a diaka ka pa maw, hong nusiasa ka pa in pilna pen a thupisakna maw, pilna tu hi child protection ka sep khit cianga bang, child protection ka sep zawh kum 2 khawng cianga bang mu ka hiam cih leh, child protection le child development maw, naupangte khantona, khansuahna mate, naupangte khanzia pen two side of the same coin mate. Hih protection, naupangte khat, mihing khat i khantoh zia tel le hang naupangte pen kibawlsia ngam lo ding maw. Kibawlsia cih cianga intentionally a bawlsia nuam takpi a bawlsia bel hi lo, ahi hanga i upmawh lohpi khawnga mate, i lungsim a om lohpi khawnga i genkhiat khak cih dan khawng maw. Tuate in pen naupang khantohna pen tampi tak susia cih ka muh ciangin ah tua tawh la hi, tua khit ciangin ah hih leitungah bel mate, leitungah bel perfect parent maw, nu le pa a kicing kuamah bel om kei maw. Ahi hanga a hoih pen a maw, nu le pate pen a hoih pen a tate a ding a hong sem. In tua lakah hih ka innkuanpihte maw, tua ciangin ka pa bang tua kei ka sinsinte maw, ka sinsinte hih child protection na hi ta leh, ka sepsepte hi ta leh, tua khit ciangin ka sin maw, ka sin hih child development lamah ka sinte hi ta leh maw, tuate pen aman a zat tampi tak om e maw, tuate na ka pan pen hong force lo maw, tua hi in, tua a pai in cih dan hi lo e, bang ut na hiam, ka utna tungtang aman pen sawt lo e maw, ina pilna hi le zong a diaka pen, ci mai leng maw, Zomi sungah ei pen, bang ci dei a, Zomite bel a diaka pasal ki-ultungsakte mate, numei nen niam i cihna hi tuan lo maw, ahi hanga pasal pen a thupisak zaw deuhte ci ni, tuate hi cianga tua pasal, ko bang unau numei li pasal khat. Ahi hang ka pan pasal pen, ka nu le ka pa ngiat in maw, pasal pen ko unau lak uah, unau pasal khat bek om in, tua pen amah pen bang ci dei a, i usa pia zaw mate, amah pen bang ci dei a, ultungsak zaw ci dan om lo e. Ka pan bel tanu zong tapa mah, tapa zong tanu mah ci a kikim a maw. Koih, khit cianga ka pan kong piak ding maw, gam kong piak ding, sum le pai om lo mate, mi keng ahi hangin ah pilna maw, pilna zong uh ci in aman pen hih pilna zong khawng maw, hong thang pia mahmah in, amah hi ka sawnna le mate, thapiakna a tuni ka ding maw, ka tunna pen tua tampi tak kei cih pen tel phapha hi. Ok. Lungdam ei le, zong hampha hong sang ei. Ina tampi tak ina i tua i cih leng mah banga, khang naupangte bang ci ni a nu le pate khon lo e. Ina hi tenga, tenga na cih na Pasian thupha maw. Pasian thupha zong sang sang in ka ciang ina hi na sepna hi ne le hi sem ding ci leng, bang ci ni a theihna le veina bek tua zong khat i ciang kicing lo e. Ina tua i cianga na hi child protection ahi zong, child development lam ahi zong na sep mai na hi na sep thei na ding na i bang ci ni a lai khawng e, i diploma ahi zong na le ahi kei le i hi lam tawh kisai na sinna te zong na hawm sang te tama kiam na a gam ah tua, gam ah tua ahi zong na le tua nang i sinna hi lam tawh kisai na sep ma hi na sin tawh na le hawm sang na cin. Hih pen maw, tampi gen leng bel sau in maw, a yang a wak ke khat a nih in gen leng maw. Khat pen dena i ci veina mate. Veina i khangnote bang tun bangmah media a la nai lo mate. Koi sem ding ka hiam maw, bang media la ding ka hiam, university kai ding hi le zong bang media la ding ka hiam ci dan khawng pen i tel ciang hoih taka tel huai sa hi maw. I veina bang, i uk lohpi khat pen hong kisemsak pen haksa hi. I uk khat pen kei bang hi child protection lam ka sep ciang bang, a nai a pai hun zong tel mel lo, nuamsa e maw, zum kah ding kal khawng, nasep ding kal khawng ngak lah ci dan e maw. Tua dan in a, ci nopna i vei maw, na vei bang maw, i vei bang hiam, bang hiam ka uk mate, tua pen tel zo leng hoih sa penpen ing maw. Tua pen i tel nading a i theih kei le zong, bang ci dia, san kawikawi ding e, sin kawikawi ding e maw, tua pen thupi sa ing. Ina tua veina, Pasian in hong piak veina bang hiam, kei leitung a ka om bang ding a Pasian in a bang ding a, Lai Siangtho sungah nang pen leitung khuavak i cih pen tua dan, khuavak a munmun a tang ding a Pasian in hong siam ahih ciang a, ei pen koi teng a tang ding a hong siam mate. I mun lopi khawng a e, tun kei bang lasak uk e, hiang a siam lo e maw, Pasian in a tua lam a thupha hong pia kei lo ahih ciang a e, i siamna sang a i ukna khawng lian zaw thei e maw. Tua pen amah Pasian in hong koihna hi lo ci. Kei pen a uk e. Tua pen kei kitel ka ciang kei khawl. Khawl. Khawl thei he. Tua dan in a, i Pasian in hong koihna koi teng, mate, Pasian in koihna koi teng ci teng maw. Khangno i hi maw, tua pen zong le hang maw. A hun zong piak hun khat hi ding ka ciang mentor khawng zong kisam maw. I ong lam ong lak thei maw, kei bang ka pa hi ta le maw, i nu pa bang te, sia sia ma te, ong tha ong pia maw, lam ong lak thei. In Pasian kiang a ong thu ngen i tua khit ciang a, i mentor zong maw, zong kisam sa. Tua khit ciang in a pilna leuleu tua dan ma, pilna zong kei zong ka sim pen social work hi na. Hih tawh kisai a ka sim maw. Hih tawh kisai a, a pi memat a ka ngahna pen social work hi. A social work pen a min zong ka vawh thei lo maw. Ina Pasian kiangah, Pasian in lampi honsak hi zaw hi pen maw. Ken zong a min ka vawh thei lo. A hiang a ka deih mahmah khat ahi pen ka kah khit ciang thei pan maw. In tua sungah zong hi professional zong naupang vei ka ciang a children and family mah la maw. Tua ciang a child protection ka sep khit ciang kum 2 khit khawng ciang a dena ka gen ahi, protection le development pen two side of same coin. In naupang khantoh zia pen tel nuam zaw ka hi a, tuni le Covid pen 2010 de, 2020 a Haifa University a maw. Tua takah Master in Child Development le tua zong sim ve. Thei nuam ve ka ciang a sim ve, nasepna pan a tua khawl pak in a maw. Tua zong sim ve. Ina, nunga zong US a, trust based relational intervention ci na maw, naupang hi trauma ngah naupangte koi dan a, attachment i cih maw, naupang nu le pa tawh, amah nu le pa tawh kizop zia in pen mihing pen maw ong na siam lua na hi. Tua ciang a, a kizop zia pen, bang ci dei a, haksatna a tuak maw. Naupangte koi dan in a hi tawh kizop zia maw, a lungsim bang dan in a, lam kik ding hiam maw, a kisiasa pen bang dan in lam kik ding hiam cih khat pen tua training zong, nunga US a zong ka pai. Kha bangzah? Kha bangzah hi lo na mah pre-course om in a, tua ka pai ma a pen, course 10. Tua bawl, ka bawl khit ciang a ka pai in a in person a ni nga maw. In amau bel, trust based relational intervention, TBRI practitioner ci na. Tua certificate pia practitioner ci ciang a tua training pen, ken tuni ciang dong bel kua ma pen ai keng in maw. Tua practitioner dan a training pia kik ding dan a certificate nga kai. Tua lam na sin hi lam tawh kisai na sin vekpi pen, a hun in ci leng pen, ken a ka gen dan bang le, kum bangzah sung khawng hi tam? University course lian maw? University course lian. University course lian ahi leh kum 3 maw? Kum 3. US a kum 2, Israel a kum 1 maw? Israel kum 3. Kum 1. Tua khit ciang a, hih ka sepna in zong tampi tak ci dei a, ka rel ciang university course khawng bek pen pilna kisai ahi hang a, ka sepna tungtang pan a pilna tampi tak hong pia e maw, hih UNICEF a ka sepna in zong maw, hih bang a, research paper maw, a bawlte khawng va sim zel ci dan khawng, tua ciang a strategic note khawng va sim zel ci dan khawng maw. Ciang a, A lamdangpi khat pen mihing pen evolving mete, mihing pen i behavior kilaih lai hi ve le. Nungkum a te le tukum Covid ma le Covid khit bang bel behavior science te tampi tak kilaih e. Tua khawng zong nidang lai tua ci, tuni tua ci, ci dan hi thei lo e. A update thei thei pen maw i sim ko le maw. Mihing nuntung bang attention span maw. Biakinn khawng a nidang pen nai nih nih sung hun zat pen nuam kisa lele. Ahi hang a tu lam ciang a sawt le i bang ci dei a, a yong su sai mu mete attention span pen hong tom zat tektek e maw. Tua pen Covid ma la hi, tua khit ciang a internet a paw khit ciang maw. Tua stimulate ding bang khat i mihing i behavior science pen maw, kilaih lai ciang a tua khawng e, tua research khawng sim sim ci dan e, tua dan hun ka ngah ciang maw, in tam zong sim zo kei e, tua dan pen ki update zong kul sa tua maw. Tua na gen a tungtawn a bang a la i, tun bang movie khat pen nai nih sawt ci ni. Tua sang a, tua pen mi kining kim zo nawn lo in a, TikTok video khat pen second 9 khawng bek hi in a, tua pen nai 5 sung khawng lo en zo ci. Ci dan a. Thu khat peuh pen sawtpi tak ki ngai zo lo, ki zo lo maw. Tua dan om thei ci ciang a, mihing i zia le tua pen a hun hun a kilaih maw. Ci ciang a hi ko, ci mai ni, science bang khat dan khawng hi, mihingte tawh kisai a maw. A hun a pia hi zong, dan a nasepnate ah pen update den kisam maw, update den kisam hi na, within 5 years maw, within 10 years sunga research te pen bek kila thei maw. Tua ma pek a te pen a kila thei zong om hi mah hiang a, tua khempeuh pen a ni ca et kik kul maw. Ci dan. Tua na sin bukpi pen hi a pualam pan a, sang ngiat a na sin pen kum 3. Kum 3. Hi na US a hi le kum 2. Kum 2. Kum 5. Kum 2. Kum 2. Israel kum 1. Israel kum 1. Kum 3 sawm a pen kum 3. A pualam a hi le, na ci la pualam pan a hi, work experience pan a na ngah tam te tak om sa maw. Tua le hi, tua kisai pen gen, hi dan i gen ciangin a bang ci na le, kisepsakna cih sangin a, kei ka theih nop pen, hi UNICEF tawh kisai hi child protection ahi zong child development lam tawh kisai pen, bang gam teng khawng a va puhchah nei sak ve, va bang a le, va hawm sawn. Ni mai team khawng tawh zong, mai zum khawng tawh zong. Bang puhchah cih sang bel nasep lian bel maw. Kawlgam a dik a Kawlgam hi lo, a yang a nunga pen, nungkun pen, July to October, October kha bei maw, October, November kha kipat lo ciang sawm hi. Tua bel Middle East, ko bel regional office nei na maw. Middle East sunga a om, MENA region ciang ko, Middle East and North Africa maw. Tua i a yong thok sak ve maw. Jordan a om ve maw. Jordan a Amman a, Amman khua Jordan, Jordan gam a maw. Tua tak a bel, bang ci le a short term, bel kha li bel va sem ni ve maw. Ok. Tua le hi tua kisai na hi, child protection ahi zong na, child development lam tua kisai pen. A huampi na, ei mite sung bang le kisam na sa ia. Nang i muhna, ama nasepna tungtawn pan na, i mi sung bang a, bang tan bang kisam na sa, kei le sephuai na sa, kipan maw, nang i veina sawk le maw, khat zong thei bang e. Ken hi tawh pen, ei mi bek hi kei, mihing khempeuh in kisam sa hi. Bang hang hiam cih leh, mihing khat i khanzia pen, i innkuan pan hi zaw e. Innkuan pen first sang maw. Pilsinna hi ta leh, tua khit ciang a zia le tongsinna hi ta leh maw. I khantoh nading a pen, innkuan pen thupi mahmah hi. I khankhiatna maw, innkuan cih ciang nu le pa zong hi lo kha thei maw. Ni le gang tawh zong a om hi kha thei, pi le pu tawh zong a om hi kha thei, tua khit ciang a, a kemte zong hi kha thei maw. Tua pen inn i cih pen sang i pai ma, i sinna, pilsinna, na khempeuh i sinna pen inn ahi. Sinna kipatna pen inn ahi ciang. Tua ciang a kei US ah ka specialize, ka concentration pen children and family. Ahi hang a ka laibawlte pen maw, bang hi ka hiam cih leh strengthening family within Burmese community cih dan a ken tua sungah innkuan thupi ahih ciangin innkuan pen thahatsak ding thupi cih khat pen kei ka vei maw. Tua ka veina tungtang a zong kei COVID ma a khuanote khawng a va pai in maw. Tuni tangah a om vai ci dei a, hih a za ahi zong maw, a za mimal kim khat ciat a ding a zong deih thei le hang ka deihsak pen maw. Khuata a diakin khuata lama te ci ni. Khuata lama pen amah i, kei bang khuata lama pai zel kai ve ua, COVID ma a maw. Khuata lama pai zel ina. Khuata a te thei ding ka deihsak pen. Khuata a om ciangin amau khuapi sungah pen khantohna. Khuapi sungah, ci ni, khuapi a om tenna gamdang ah, mate, khantohna pen a mun a mual in a sai tawh kibang ni. A yang tua bel a sai lo ci keng maw, thupi lo ci keng. A yang a masa, 0 to 8 maw, 0 to 8 naupang khat in 0 to 8 khantohna pen bang in sai masa a yang ci le innkuan. Innkuan cidam hi ding thupi. A innkuan a nu le a pa ten maw, nu le pa ten hoih taka, a kem ten maw, hoih taka itna tawh i khankhiat ding thupi. Tua ciang khuata lama bang, tun pilsinna i cih ciangin, ken bang ci zel le COVID lai zong maw, khuata a pen. Ulu i tate, bang a le, khuapi a om thei lo maw. Tuition hoihhoih, mate sang hoihhoih, training hoihhoih ka thei ci. Tua training te pen a nu, tua training ka pen thupi mah. A gualzo liamte a ding, kei i vei diak pen 0 to 8 maw. A naupangte a ding bangmah, bangmah, ci le sang khawng a kah nai lote a maw. Tua pen, gentehna khuata pen pilna kicing zaw ve. Bang hang hiam cih leh, aktui, akmu ei maw. Tua khit ciangin, vokmu ei maw. Tua khit ciangin, singteh, singgah mu maw. Tuamtuam mu. Ina, tua bang hun sung ina thupi sa zaw lai hiam cih leh kei bang, ka u tate maw, ka u tate tua i, ana teng khit ciangin ko Hakha pai. Ciangin ka pu ina vok nei e, tua vok no nei ci ni. Tua leh ka u tapa in pen, kei lucky lua, kei bel, bang ci leh, a lungdam lua e tua vok no te mu. Bang dia maw ka cih leh ken vok no mu kha ci e. Tua pen a hi thei, amah naupang perspective a hi thei. Amah science i cih, teipan i cih te khong pen tua dan ahi. A mu ngei lo khat. A mu ngei lo khat, a mu te ciang vok koi teng pan hong pai. Maw, vok no koi dan a suak ci khong tua aman a mu kha e. Tua ciangin, tua pen aktui pen, tun en i tate pen a hi ding mah sa in, ei zong tua dan a kikha ngai lo ta ta. Hih pilsinna pia thei ding hi lehang, i tate pen aktui pen, ak pen aktui pan a hong keuh hi maw. I kam tawh i gen ding e, a muh bek uh hi lo a maw. Gualkhali pen hi dan. Mehthuk pen hi dan. Tua pen teipan ahi ve leh. Teresa yong pai kul lo ve. Khuapi sungah omte vok en nuam le, ak en nuam le Teresa yong pai kul ve. Maw khawi lo ciang. Khawi lo ciang, a mu ngei lo ciang. A yang khuata te pen a om e. Amau tua teipan tawh a suak uh hi uh ki ve. Tua ciang a teicha khong zong e. A pau nu khong zong. Tei pau tei lai bung a a ta. Tei a pau tei. Ni mia chin ni pen teicha hi lo e ta pa. Tua bek teicha hi lo e. Alu om ei maw, lothang khang om ei, lothang khang khat le khat maw, lothang san khat le khat kawm pen nih. Hih pen zong teicha hi ve. Tua ciangin om kawm a zong i tate lai kihilh thei hi. Om kawm a zong i tate teicha kihilh thei hi. Om kawm a zong i tate teipan kihilh thei hi maw. No bang, khuapi sungah omte sang khuata omte bang no bang kim le pa khantom ding a hoih mahmah na. Tun Israel ah amau kei bel a mimal a zong ka pai zo tungin maw. I COVID le tua i ana teng kikal a kei a gamla pan bek a ka sim hi a. Amau a hiang a Child Development Center te ah amau Zoom tawh na ke bu. In bang hiam ci le amau kimawlna pen amau leisak uh, leisak a tuh ci mai ni, ahi lo, lim khawng sang a phone khawng hi le zong phone mah hi dingin a sia maw. Sikbel ahi le zong a kizang nawn lo sikbel. Ahi taktak te e. Kaw hi lo ding. Kaw hi lo. Kimawl hi lo. A kibawl tawm hi lo. Ahi taktak te a kizang nawn lo te. Tuate tawh kimawl sak lo. Tuate pen amau a ding a khantoh nading a reality maw. Tua hoih zaw ci. Ina, ka cih nopna a koi i om zong maw. I tate pen hoih takin a, bang ci dei a, intentionally maw. Hoih takin a en, kin le hang maw. I a khantoh nadingin a ei lam panin a, a kisam penpen sum hi kei, ka cih nopna maw, a mun a mual hi kei, a khuak khan nadingin a tua pen 0 to 8 pen hoih takin a khuak khangsak le hang tua le a sunga a thun ding uh maw, tua pen damdam a pai maw, tua pen next, lungkham lo ding hi lo, tua pen a hiang a dikah masa pen foundation pen tua hi masa cih khat pen maw, tua pen ka veipi pen hi na, ei mi sung bek hi kei maw, nu le pa khempeuh in a i hih ding thupi in, ei mi sung diak ah dong maw, in tua tawh kisai le na, feminist le lo maw, a hiang a, tate ci ciang nute bek kipaisak e. Tua pen hi lo in a pate involvement maw, 50-50 maw, ai kei le 100 each maw, tua pen i tate tungah i invest in thupi sa in, tua khat pen maw. Hun piak ding zong sawt ve. I tate invest i ciang hun pia e, hun pia e, sum le pai hi lo e. Sum le pai hi lo. Hun pia, hun pia. Ci tua tungtawn a kei bang ka feel ciang kei ka max ma. I mite bang tam zaw pen khual kizin. I kiteng in a ci ni, nuntak haksa i ciang a, khual kizin e. A tate uh a khang ding laitak a pen, a tei ding laitak a, om khawm uh ciang a. Nang ci, a hun pen na invest lo i ciang a, tate kiangah na pia lo i ciang a, a ki-it lo hi lo napi in a, tate tawh kizopna pen kitat e. Kitat. Ai ciang a, ta in zong pa it mai, pa in zong ta it mai, a kizop ding pen haksa ta e. Tua i ciang a, tua na ci, 0 to 8 maw. I, a suak pan a kum 8. Idea tua pen. Kum 8 ciang. Tua kikal ciang bang pen i hun khempeuh, i hun tampi invest huai mahmah suak le maw. Tua pen tua le, i mi sungah le, sia le. I mi sungah i, mailam ah, a kalsuan to ding hi le, tua ding a na cih pen, i khuata lam a bang, tuate bang hi le, i video a mu khat te zong le, mailam ah khuahun khawng hoih ding ci ni, a kizin kik thei bang hi le, i pen ding a ci, i hamphat a lianpi sa hi, pen zong, ka bil ciang a, i khantohna le pilna khawng pen khuapi sung bek ah a om kisa in a. A hiang a, leitung a mi minthang ai kei le, mi lawhcing ai kei le, na khat peuh bang le, khuata mah pan na khang le. Khuata le pan a pai tam zaw ci ni. Ina, tua bel kei zong i tampi tak, kei mahmah zong tawmna ngai ina. Tua le mailam ah hi, bangci ni a tate hi dan a limtak a i kepna tungtawn a pen, tua teng a hun pia zo lo i sum le pai bek mah, i sum, sum zong thupi mahmah thupi lo hi lo na. I tua i sum a ding a hun pia zo ina i tate hun pia zo lo. A hiang tua i side effect sawt ve. Tua dan a a hanciam huai zia mah. Tua i dan a i kin bawl kei le 0 to 8 bang i kin zo lo hun pia zo lo hi a. Amah i side effect a langkhat ah bang khawng piang thei ding maw. Tua khat, a side effect khat zong. Ka cih nopna in a, khatvei ciang a, a hoihna kithei napi in a, a siatna gen leng zong. Maw, hi pen hi zo kei leng hi dan piang thei hi. Ci leng zong. Bang a le, kihanciam zaw deuh ai dia, te kilunglut zaw deuh ai ciang a. Tua khat zong hong sam thei tam maw. Amah, i innkuan sungah nu le pa tawh om gige a, a lungleng ding zong na om thei e. Tua pen a kin lo ciang ai ve. Thei lo e. Omkhawm in a, omkhawm in connection om lo om thei e. Ai na, omkhawm gige na. Kiho lo hi lo, kiho. A hiang a kizopna om lo e. Kizopna i cih pen a tuam e. Kiho bek pen kizopna hi lo e. Tua ciang a kizopna tampipi maw. Amah love tank om in a tuate pen, bang ci le a dim kisam maw. Khamuan kisam e. A tate khamuan kisam, itna khamuan kisam. Tua a khamuang le pen a man a dang a va zong muan lo ding e. Tua pen tampi tak pen naupang bang dan thei hiam cih le tua delinquency, tua i attachment theory a bawl, John Bowlby in a research sungah delinquency maw, naupang nono kuta cih khawng maw, tua ciang a drug do zang cih khawng e. Tuate a study hi ciang a tua dan a a neu lai a, ci mai ni, nu le pa kim lo ai kei le nu le pa kitawngtawng maw ai kei le, tua a itna teng a tomin gen le itna kim a a lah a ngah loh ciang a tua pen a man ahi lo khat na pan a na zong e. Drugs ahi zong maw. Tua khit ciang a, tun ken ka ci zel pen na tate uh na a deih penpen Nike lo, Adidas lo thei lo ei ve, naupang na pau thei lo pen. Tua pen bang dia tua dan pen letsak nuam maw. Tua sangin a hun pe lo ding ve. Tua amau i deih lo e. Tua pen ei a ding a nu le pate i bang ci le a. Khi zaw ve. Mete. Ka ciang hih lo ding ci hi lo e maw. Na neih le bel hi lo a de, ka cih nopna a. Tua pen thupisak lo ding ka cihna e. Tua sang a, a masa maw. Tua sang a, a masa pen bang hiam. A thupi penpen bang hiam maw. Tua pen telsiam a, tua a thupi penpen ahi itna maw. Itna, tua khit ciangin a kinna maw. Kinna le lungsim pen hoih taka pia le hang i tate pen, ci le, 100 a 100 a hi kei pia tampi tak ki prevent thei ding e. Tua hang a dena ka ci child protection ka ci two side of same coin ka ci. Nu le pa ten amah tua knowledge pen powerful mahmah e. I theih loh man ai ve. Thei le hang i tate tua dan piang ding bel ki ut lo e. Ki ut lo. Simple mahmah hi, tun gentehna nang bang, nang na lawm tua ci, nang tua ci lawm ci le nang bang ci le a feel ding e. Ai na. Ei le ei lungnial pai maw. Pai ciang a, i tate khawng, mi khawng tawh, i tek ka, ci khawng pen. I ut hi lo e, a taktak a, a lungsim neu e i cihna lo, a hiang, hanciam e i cihna pen. A hiang a, tua pen, tua hanciam e i cihna pen. I gen khiat ciang a, i hih khiat ciang a, amah a lungsim kisia e. In tua sangin a, amah i hoihna lam pan a support tu le hang maw. Pakhat pen, en a dan thei lo e. Nu le pate, tate a ding a theihsak lo, nu le pa pau a om lo ve. A hiang a dan i thei lo. A dan thei lo i ciang a en, amau a ding a dena a ci brand khawng a hoih penpen mete. Tun bang kei bang naupangte bang le song pe leng ken nik le puang khawng pe lo. Naupangte te deih bang. Mo ei kei le toys ai ve maw, toys. Kimawlna ai ve maw, tua pen amau a ding a hoih pen. Ci khawng e. Tua amau i kisap pen bang hiam ci khawng maw, tua pen. Tel le hang. Tua thupi penpen maw. I tel khiat khak le pen amah a nungsang a kibuai e. A nungsang a a buai, i buaite pen tua a neu. En i muh ciang a pen a gah hi ta maw. Yes. A pen i muh pen a gah hi ta. En tua a ding a en, bang ci le a foundation pen hoih taka en na lam lo i ciang a tua a gah i muh ciang a ei lungkham pan e. Tua na ci le na ci na. En va suan suan ina. Aya, en i deihsakna pen, i deihsak a sia i ngaihsut lo ina pen na, i deihsakna pen, ya mau siatna na piang thei maw. I theih loh ma. Ya na ci na i theih loh ma. I theih loh ma. I theih loh ma. Tua ciang a, kham lam bang kei bang, i kha ve ciang, kham lam bang kei, ei ning ka sung bang, kha ve ciang, ana doi veve. Nu le pa zong a hoih thei pen amau pan tau. A hiang tua pat ta nau pen tate a ding a pen lungsim natna hi na. Ken a na ci itna ngah lo i ciang a pualam a itna zong. Lungkimna ding a tua na ci bang tua i tuikuang bang ci ni. Tua bung sung bang a itna kisapna bung bang a dim den kul ci ni maw. Dim lo i ciang a dang pan a hi teng a dim na ding hanciam na. Tua i ciang a zu tung khong tu na tua ciang a pen ding a nung buai ta hi. Tua ciang a nu le pa in a tate mawhsak lai a. Ai na tua a buaina taktak pen koi pan hong pai hiam cih leh a foundation pan a. Foundation. Pai tua i ciang a i, bang ci na le khat i ciang a child protection khong i ci ciang a pen hi, bang ci le a kilawm kei tam lo thei hi, sexual khong bel kisai. Hi, bang a le hi, tua dan bel kisai. A hiang a hi i lungsim hi zaw maw. Tua teng khempeuh a pianna pen lungsim pan hi zaw i ciang a. Hiang a na ci le bang hi le. Tua teng a pian ma, 0 to 8 pen en hoih taka gen ding. Tua le pen hi tengah kei bang ka, kei ka za ngei khat ah, Sia Kham Khawn zong gen ngei ci bang maw. Na a gen khat pen zu dawn ngei vet lo khat, bangmah zang ngei vet lo khat pen hotel va tung in ah, hotel tun ciang a hua bang a le hi, educated ta sung ci ni. Tua sungah pen zu khong bia khong ni kikuan a man lamdang sa lo ci a. Aw, hite om maw ci a. A hiang a ding a cin a zang ngei khat in ah, hua tan mu ciang man a ding a pen na lim mahmah. Tua ciang a, a neu lai a, nu, bang a le tate hun pia pai toto te pen a Lai Siangtho a thei khang in ah, i tua paunak sungah, i naupang khat neu lai lam pi man tawm sa te ci, 60 ni a neu hung na bang. Tua ciang a, a neu lai a lim tak a i pattah ding hi zaw, a hiang a en neu lai a kipattah lo kha ci ni, i pattah dan zong na ban lo. Ai ciang a, kum 20 khawng a phak ciang a, deng ai ci, hong gah tak ciang a, en tua gah pen kin ni nuam nau lo. Kiduh lo in ah. Tua ciang a zong hi, innkuan sung khawng zong haksa semsem a tam ci. Ka muhna om mai tua, na gen na tong tong a. In, tena na ci paunak le 20 muhna bang, tua tung sia, Lian Pau Bun te kiang a zong pai lai ka gen, ama gen hoih ka sa mahmah maw, sia Pau hong gen kik in ka cih kha le. Paunak a lian 22, tena ka passion maw, ka vei, kei ka veina tawh kisai. Mihing pen i tate zong Pasian in a siamna lampi khat a mai ve. A siamna lampi khat a mai ciang a tua a siamna lampi tungah a pai nading in a maw. En, naupang khat a neu lai in lampi man tuansak le cin ci pen, Lai Siangtho bekbek hilh ding ci dan a i lungsim a om hi. Mi ciang a, mi a man i siapa in zong khat ve, kei gen ka ci in mawng gen kei gen, kei bang hoih ka sa mawng a pen. Lei Pasian in a naupang pen, mi pen design khat tang bawl lai ciang a maw. I design pen, lampi khat tek om in tua pen lampi man tawnsak le cin a ci pen a man a ci na. Lampi man tawnsak le cin a ci pen nu le pate lampi man pen bang hiam? Pasian in ama ding lampi a siasak bang hiam ci pen zonpih ding in a tua tungah paisak ding a ci. Tua pen ken hoih sa lo ka ci a, siapa khat pen gen kei ko ka ci hi. Tua pen en pen ei i tate pen en design khawng soi sak hi a, lampi pen en siasak hi. Tua hi lo, lampi man a ci pen Pasian i totsak na lampi maw, tua lampi pen tawn ding a ci e maw. Tun tua kei bang, tua ka pa le mite ka innkuanpihte bang hi le amau, kei Pasian in hong totsakna lampi tungah pen amau tua khawng pen hoih kei khawng ci lo e. Hong kham, hong kham lo e. Amau hoih taka hong support maw. Tua khat pen kisam sa hi. En, tua ciang ama utna, ama veina, i vei lo khawng i sep ciang a ei zong kigim e. Ei number one ei kigim. Number two, tun, ci mai ni Pasian nasem, Pasian nasem ding a maw, biakna ci ni, i vek a pen Pasian nasem maw, a yang a biakna nasem te zong tua dan mah, siavuante zong tua dan mah, amau i vei lopi khat, amau lampi lopi khat hi leh pen maw, a kuamah peuh amah zong haksatna tuak gim, a kim a pam a te zong gim. Amah i kiang tena thugen bang hi leh, amah zong suakta lo, amah zong tha ngah lo. Ciang a, amah zong tha ngah lo, ciang a ngai peuh zong tha ngah lo. Tha ngah lo, he, tua dan, tua dan. Ei zong gim, hi tengah tua zong gim, ei tua kizom gen tua zong gim. Gim, tua ciang a, ei mite maw, ei mite, i om, koi i om i zong maw, tua khat pen leh, koi teng hiam. Siavuan bekbek, engineer bekbek hi ding hi lo. I omna koi teng hiam maw, Pasian siamna koi teng hiam cia. Nu le pa ten zong telpih a maw, panpih a, tua khit ciang in a, ei ta ten zong mate, ta ten zong koi hiam Pasian koi sakna ci maw. Tua pen, tua thei le hang pen, bang ci le a. Tun hi dan a gen le a pai zia tuk pan hang le, tua process khat pen maw, kisam sa. Dong in a maw, Pasian kiang a dong in a, tua koi teng hiam, tua na ding maw. Pasian na sem, biakna siam, biakna na sem ding maw. Ai kei le koi teng hiam nong koihna maw. Tua tungtang in a kei zong khuavak hi ding mate, ci bang in a nong khuavak ci pen. Tua pen nusiam le hang, ci le tampi tak maw. A sia na pan tampi tak hong dal in hong in mate, zakhat a zakhat pen, leitung hi maw kai ciang a maw, zakhat a ki perfect thei lai hang a, nisim a hanciam ding maw. I tua le tua tungtawn in ah gentehna khangnote zong in ah, khangnote zong in ah, bang ci ding a le, nu le pa zong in ah, tate a kei le amau mahmah in ah, Pasian in ah ama tungah lampi man a piak pen, nang i muhna ci ni maw, nang i mimal muhna ah bangci dan hi leh a thei thei uh tam? Nang bang hi leh, a zong bang, nang i gentehna i talent pen, a kei le i passion khat pen bangci dan a mu thei ding? Mi khat le khat bel kibang lo ci ni. Nang i muhna kei bang ka muhna pen veina pia maw. Veina pia ciang a ken, kei zong tua ka veina tung ta ka sep ciang ken nuamsa. Job satisfaction maw. Tua khit ciang a ka sepna tung ta a thupha hi maw, tua thum maw. Veina tua khit ciang a satisfaction maw. Lungkimna, tua khit ciang in a thupha hi a ding maw. I sepna tung ta a thupha mate. Tua teng thum kop pen hi, tua thum pen hi sa kei maw. A dang bel thei khang maw. Kei tua kha thum maw. I hi Japan te kha zong a hi, tua na gen dan a hi, a talent a kei le a passion a muh a ding a. Tua na gen teng mah ci ni, a tam zaw pen, bang a le. En nopsa ding nambat khat a, i nopsak khat pen, ei zong i lungkia lo e. Haksatna om lo hi lo in a. Kisem zo. Tua ciang a i sepna pen, ei nuam, tun bawlung sui bang hi le, pawlkhat bawlung sui nopsa lo mai. A nga bawlung suina pan a man thupha ngah hiam? Hamphatna ngah hiam maw? Gentehna en naupang khawng a pat dan a naupangte pen hong khangto uh e. Nu le pa zong lungkim uh e. I bang ci le, hih tan pan a pen bangmah a thei lo ci ni. Tua pan a pen amau hong tel uh na hong lungdam thei uh. Tua ciang i nasep pen a gah hong kim uh e ciang a, tua hi le pen Pasian in nang a ding lampi ma tatsak in te ci amau bel a bang a le tua dan a passion te zon piu ciang ci ni. Tua na bel gen na. Ken zong na sa kei bang hi le bang. Tua dan a pawlkhat pen gim uh hong sa e i nasep pen. A en nuamsa mahmah e. En nuamsa mahmah. Tua ciang i nasep pen tua na khat le nih na kikhelna na nei ci ni. Tua ciang a pen aw hi pen Pasian pen talent i tam cia pen. Tel to maw. Tel to in a. Hi teng a bang tua tungtawn a bang ya na sung i gen na tungtawn a bang hi le. Talent i thei lo le bel, a Mangpa in ci bia bawl le, you need to do something, ci dan sak le. Khat lim na sep kul, thara tawh kingah lo suak le, sem limlim ding in a. Sem limlim le cin tua le, na siam lo lam zong thei ding. Thupha na ngah lo zong thei ding. Thupha na ngah le, na ngah lam zong thei ding. Na ngah kei le zong, senpi kei ding a ci dan a. Pasian thugen, um mahmah, gen nang zong tha ngah, a hiang a, na thugen a ngaiten tha ngah kei le pen. Tua pen Pasian na ngah ding lampi man hi lo. Cih na dong ai. Amau bel tuak cin maw. Ciang a lampi man ding a na cih pen, ken zong ka thangahna khat gen nong lai, kikum kha sin. Bang hiam cih leh, lampi man pen, ken zong, tua pen nong gen cih ka theihna khat khang leuleu e. Na kei ni nang ka tel leh, naupang khat pen a neu lai na a tot ding lampi pen lim takin a ci sang a, hoih takin pan ta le, ci ci na ka kei thei lo. Lampi man ci pen tu nu le pa i zong in a makaite bangin a, biakna sung ah i zong, innkuan sung ah i zong, i minam sung ah i zong, en man i sak a en kipaipih e. Tua pen lampi man ci en. Mi khat le khat pen ei man i sakna kibang lo i ciang a, i pai nopna zong kibang lo i ciang a tua pen. Nga, Sia Pau, nga Sia Ceu Pau pui gen na cih pen a ngah semsem e. En man i cih sang a, a pai ding taktak pa ding a man a kha zaw ding. Pasian in a sialsakna lampi. Sialsakna lampi. Tua bang thupi sa ciang Finland a zong tua dan. Kei nong ka kan pong ciang hi mah. Amau kum 7 ciang sang a pen bangmah sinsak lo ciang ciang a. Ina, kum 7 ciang pen i sang ina kimawlmawlsak ciang kum 1 dong pen. Kimawlsak. Amah kum 8, amah 0 to 8 pen preparation, foundation ka la e. Ei ciang a, a khuak sin ding pen, tu ciang dong ka sin sin lai ve maw. Tua pen sin ding hi nai lo ina. A sin na ding a, amau preparation a bawl e. A khuak khan na ding a maw, kimawl ding, stimulate ding, brain development hi na ding a stimulate ding maw. A khuak khangsak masa ding tua khit ciang a, a sungah guan ding pen, i tek pen kiguan thei e maw. Ina tua pen a preparation a bawl uh hi zaw. Hi zaw in, hi zaw in teh ka cihna maw. Tua kimawlsak na cih ciang. Amah, bang a le, Tua sung khawng a mucu khawng paisak in la khawng aksak, aksak ba, ba ci pen hi lo e. Mucu pai ding in a mah leitung pen a thak amau a ding a thak ahih ciang a explore ding e, bang om mate, bang om sensory learning mate. Sensory learning ci in a five sense ci in a mit tawh a muh, taste pen bang, a thuk i cih pen bang mate, a kha i cih pen bang, a khum i cih pen bang mate, a vak a cih pen bang, a mial a cih pen bang, color pen hi green maw, green, grey, black maw, hihte pen bang hiam cih pen a explore ni. A ready hun maw, foundation, a foundation period. Kei bang tua ka sin ciang a le, hi sa amau bang le kum 7 ciang bang pen ding a cin na sang na kimawlsak, kimawlmawlsak ci mai e. Tua tungtawn pan a hi pawlkhatte bang naupangte bang a, naupang vive hiang a, a makai deuh na om e. Khat i cihna khong na zui luai luai hi e. Hih bang hi leh amau i a mailam a sintawlna pen i leadership ding a mah leh makai nang hi ei cihna pen subject ahih kei leh maina khat a makaihna tawh kisai tawmtawm hilh to ci. Tua hi ciang a pen amau zonpih nia suak ve ding a bang hi leh na bangmah sinsang ngiat lo, a lungsim uh suaktasak in a, amau ut peuhpeuh kimawlsak. Tua tungtawn pan amau hilh to ci. Tua na gen a tawng tha ngah mah a mai ni. Ina, tuni a i podcast ang tam cek sau tin tai ciang. Sau ci sang ina, kei bang ka theih nop tam na lai ina. Hun pia zong lungdam ina, i mipi tunga ci ni, tuni kei na tungtawn ina. I Huiva, ko i Huiva podcast hong ente tunga ci ni. I platform ente tunga. I mite tunga i sung ina hi child protection, ciang a child development lam tawh kisai zong, nang i subject ci ni, nang i nasepna tawh kisai. Kammal khat kammal ni e, nang i na vai khang lo zong maw, nau sam lo le, tawng hawm sa sa ka na te ciang ke tawng ciang pan ka ciang tun ke hawm na khaw le. Dena i kikup khempeuh te ban ah maw. Bang lunggulh ka hiam cih leh, i khangthak dingte maw, tuate pen a cidam mahmah leh a thupi mahmah in khansuah ni maw. In, tu ei Zomi sung bang kibuai peuhmah ci ni. I muhdahna hi zong mate, i hoih lonate pen pia sawn kei ni mate, pia sawn kei ni. Hoih takin a maw, itna mah, itna mah tawh maw, a hoih lote a om lo hi lo a hiang a, tuate, ci le muhdahna hi zong lungnatna kong zong maw. Tuate tua ci pen, tua bete tua ci, tua bete tua ci, tuate tua ci, tua khawng pen ci ci dan khawng pen kipia sawn, pia sawn lo ina maw, a hoih theite i itna maw. Tua tawh i tak i khangthakte khansuah ngiat ina a cidam mahmah maw. Tuate i tua i leh, tu zawh kum, tu tun kipan leh tu zawh kum 10 mate, kum 10, kum 15 ciang ina a cidam mahmah mate, cidam mahmah. Itna bekbek tawh kilim maw. Minam suak ding hiang maw, tun tu laitak bel bangci dei a, i zong i learning, tu laitak bel i sin laitak i cin maw. In tuate pel le hang tua hi e ka lunggulh penpen maw. I bang na ci na kammal hoih lo le, gam hoih lo so le maw. Gam hoih lo te tawh kinusia lo ina, bang a le kipaih lo ina, tua teng kantan a khengval a itna mah a kipia, ciang a positive mindset sawk ve, hoih lam vive a muh pia. A sia khat i muh phial zong amah pen tua ci kha a kipan mah le, bang ci na le a hoih lam a i tangthu i gelh ding sawk ve. Tua le zong tua i deih mahmah. Ciang hi nei ci dan gelh le, i minam bang hi leh, tui bang luang khop un ta, ai zong le, luang khop un ta, i la zong kisa ciang hi, i la i te zong kigelh gelh na, tua i luang khop theih na ni pen pen a cin na khen tua pen, itna mah na thupi pen cin hi, i Lai Siangtho zong, upna, lametna, itna, tua teng bek om ina itna mah thupi pen pen, itna om kei le bangmah pen lo ci cin a, tua nasep mailam a ding a Zomite ai zong le, i minam ina, bangci ni a, i mailam ding a hoih mahmah i gelgel na tungtawn a hoih penpen gel tiang ina a, tua teng a itna gel kei le pen, na cih dan a, i masuan pen a hoih tuan lo ding ina, hoih lam a lam ding ka zong, tua na thupha paina ci ni maw, ai kei le na lunggulhna zong, tua zawh kum 5 kum 10 na Ciam kha ni. Ciam bek hi lo na, mu taktak ni maw. Ci zong ken zong gen pha pha nung tuni, nu sung in nung tampi tak ei a ding hun pia i manin a lungdam hang e. Kei zong tua, nu sung tua kei na tungtawn na kei zong naupang hong ai zong bele i lungsim lam tua kisai vei a kisa mahmah khat le, kei khuama zong i naupangte tawh kithuah a kipan ciang a, naupangte a ding a ci i kammal hoih zang ai kei le tua ding a zong, kan kisa ci ni, ina tua tung tua kei bat tantan ahi te nga tuni mahmah tawm ciak hun i zat sung a zong ken zong tampi tak phattuamna ngai, mailam a zong bangci kan to ding, bangci sep ding ci zong tampi tak mu hi. Ding a nu sung i genna tungtawn ina, khualam a omte zong ina koi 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 om zong ina pen, bangci ding ia, i tate pen eimah tawh khansuah mare, hun i piak a investment, sum tampipi neih sang ina i tate pen, bangci hoih takin khansuah zaw leng pen i a tamzaw zong hi kum tam khin ten zong cin nu le pa ten mang, kei um mawh maw, kei um mawh le kei muhna tungtawn hi le, i khang cing khit ciang tu le ta i neih khit ciang ina i lunggulh pen sum le paite sang a, itna ai kei le lungnopna maw lungkimna kidei na, i tu i tate tung pana hong pai itna te kilunggulh ahi mah bang ina, en zong i tate pen ding a ci a tawntung hun pe zo kei zong ina, 0 to 8 mele, a suak tung pan ina kum 8 ciang bang pen bang bai zong ina hun piak sawm ina sum le pai, kha khat ina teng 10 hanciam ta zong ding, i tate hun pe zo lo ding sang ina, kha khat ina teng 5 zong ding ina i tate pen a nang tawh hun pe zo a kipan mele i tate tungah investment i bawl ding pen, thupi sa mahmah in ci zong a hong sawn phapha ina. Hi ciang mele video zong sau sim a hiang ina, hi ciang nung etsak limlim zong pen, bangci ding ia, nang a ding zong na nuntakna ah phattuamna om ngeingei ding hi ci pen, ko i muhna hi maw, ko i lametna zong hi ci hong gen phapha ina. Hi tengah ka kihona tungtawn a zong kei bang, bangci ding ia, zong naupang lai mele ka uk ka vei man uh a ka sep uh ahi man ina, kammal hoih lo khawng a zong mele pau khel kilawm lo khawng om le zong na telsiam un la, hong na ngaidam un la, a hoih sunsunte la to ina, i kipuah to ding le i sep to ding cih, ko lam pan ina, kong ngetna uh sok le maw, ina, nu sung zong mailam ah, sepna phawkna ah, ko i piak thei pen, thupha bek baih thei kei ciang maw. Lawhcing semsem. Nen la, ama ngimna maw lawhcinna i ci ciang ina, ama i lunggulhnate zong le, ama i veinate zong mailam ah semto suak zozo a, ei mite a ding zong ina, minamte a ding zong ina, thupha hi tawntung ding ina, ko ka innkuan le, hi video ente tang ina lungdam, ko phapha ding ina, hi podcast hong etsakte tungah lungdam mahmah ci-in ka tun kihonlimna hi zah tawh hong call bawl nung hi le lungdam mahmah. Lungdam hi ka sung. Amen.